Halo teman-teman, jumpa lagi dengan Info Laptop. Kali ini kita akan membahas cara menambahkan SSD card di ThinkCenter M720K. Spek begitu ya. Ini adalah salah satu mini PC besutan dari Lenovo. Nah, langsung saja kita coba membongkarnya ya. Cuma ada satu baut di sini. Langsung saja. Kemudian slide ke atas. Nah, ini adalah bagian dalam dari M720K ya. Ada hard disk, mainboardnya di sini dengan heatsink dan processor di bawah. Namun kita tidak akan membongkar yang bagian ini karena SSD ada di belakangnya. Coba kita balik. Ya. Nah, di sini kemudian dia slide ke kiri. Nah, di sini ada dua slot, yaitu slot SSD di sini dan ini untuk tambahan RAM. Nah, oke, langsung saja kita coba menambahkan SSD-nya ya. Nah, ini buka dulu pengaitnya. Ini adalah pengamannya, pengganti dari baut yang biasanya dipasang ya. Ini kita mempunyai SSD-nya M.2 NVMe ya. Kemudian tinggal ini aja dan selesai. Kalau mau lepas, pengaitnya ditarik ke atas, kemudian diangkat sedikit, kemudian tarik. Nah, ini untuk replace atau remove. Nah, seperti ini ya. Ya, mini PC yang powerful dari Lenovo. Nah, sekian saja tutorial kali ini. Sangat singkat sekali ya, karena sangat mudah dilakukan. Ya, terima kasih atas perhatiannya. Sampai jumpa lagi di tutorial selanjutnya.